Tšau! Tervetuloa tagasi minu kanalile. Ma loodan, et sinu päev on alanud mõnusalt. Minu päev on väga hea siiamaani. Nii et alustame jälle uue videoga. Ja seekordne video on siis natukene teistsugusem kui minu varemased videod. Nimelt see video on siis tehtud koostöös Plismi boksiga. Selle kasti sisu ma näitan siis teie siin videos, mis siin kastis on, ja ma sain selle kingituse tegelikult juba eelmise aasta lõpupoole, aga mõtlesin, et näitan siis selle sisu teile nüüd ära, mis siin on, ja kui ma sellest ideest kuulsin, ma kohe mõtlesin, et see on kindlasti see asi, mis on ka minu elustiili ja mis mulle endale isikult väga meeldib selle projekti idee, et kõik tooted, mida ma reklaamin või siis soovitan, on tõesti need, mis ka minu endale meeldivad ja julgen siis seista ka nende toodete taga. Plismi box, mis see siis on? Siin karmis on 12 erinevat looduslikku ja heaolu toodet ja iga hooaeg Plismi box paneb siis kokku kindlad tooted, mis siis sobivad vastavale hooajale, ja selle karbi sisu on siis sügis talv. Ma olen selle karbi juba lahti teinud ja siin on tõesti väga palju toredaid ja ägeleid tooteid, nii et vaatame, mis siis on. Ja ütleme kohe ära, et seda karbi on võimalik ka teil endale koju tellida. Kohaletoomine lähimas Omnia pakiautomaati on kõigile klientele tasuta. Selle karbi sisu on 120 eurot, aga tellides selle maksumus on ainult 49 eurot. Ja kui kasutad veel koodi LEAS20, siis saad veel sellest 49 eurost 20% allahindlust, mis teeb siis selle karbi väärtuse tõesti väga inimlikuks ja soovitan kindlasti see karb ka endale tellida, et kas siis teha endale kingitus kellegile lähedasele, et see tõesti kingitus on aga väga hea idee, et enamus toote, mis siis karbis on, on kõik meie armsast Eestimaas, et siis ühesõnaga, kui tellid selle karbi, siis toetad ka meie enda armsa kodumaa Eesti tooteid. Aga nüüd hakkame pihtama ja vaatame, mis siin karbis siis sees on. Ja kui ma selle karbi esimest korda lahti tegin, et siit karbi sees tuli kohe ka selline mõnus loodusliku toodete lõhn, hästi omapärane lõhn. Ja see karp on ka pakitud tõesti seda viisi, et on näha, et see asi on tehtud südamega. Et ei ole lihtsalt need asjad siia karpi visatud ja pandud teele, et siin on näha natukene karbi sisu, et tõesti väga mõnus. Siis siin on Be More Smoothie reseptikogumik, siin on erinevaid smoothisid, mida saab teha, et see on kindlasti väga kasulik, et kes ei oska siis teha ise smoothie retsepte, et siit leiad kindlasti häid retsepti ideid ja natuke saad ka enda maitsele muuta, kui soovid. Ja siin on siis ka väike sinne raamat, kus on siis iga toote kohta ka kirjutatud, mis need on ja mis firma poolt. Nii et siit näed siis veel ära, mis tooted siin karbis on ja saad tõesti lugeda ka nende toodete kohta. Väike juhiste raamat ühesõnaga. Ja siis, kui teha see karp siit lahti, nagu näha, see on tõesti väga armas ja väga ilusti pakitud karbike. Ja alustame esimesena sellistest asjadest, mida saab süüa või siis juua. Ja esimesena jääb mul kätte energiatee. Kuna mina joon võistlustiid ja väga palju teed, üks põhjus on see, et mul on kogu aeg jahe, teine põhjus on see, et see täidab kõhtu ja kolmas põhjus on see, et tee on lihtsalt väga maitse. Kuna kohvi ma väga palju ei joo, et tee on minu vaieldavalt lemmik just võistlustiid ajal. Ja siin on energiatee, et see tundub päris põnev ja tõhus organismi tugevdaja ja energiavalude taastaja.
et selle ma kindlasti proovin nüüd lähiajal ära. Tahtsin tegelikult ka varem proovida, aga mõtlesin, et mul on ilus seda videos esitada seda pakki, kui see pakk on veel terve ja avamata, nii et selle ma proovin kindlasti ära. Siis järgmine asi, mis on äärmiselt põnev, on Tatra küpsis mee ja õudega. Et sellised väiksed küpsised. Tundus väga põnev, aga mina kahjuks neid süüa ei saanud võistlustieedi ajal. Ja tegelikult ma arvan, et kui mul võib järgmine võistlustieedil süsivesiku tankimine, et siis ma võtan siit kindlasti ühe küpsise vähemalt ja proovin selle ära, sest ikkagi midagi uut. Pole varem sellest asja söönud ega ka näinud kuskil poes. Ja siis on veel söögi asjana supermarjade segu, kus on siis kotsimarjad, mooruspuumarjad, inkamarjad, ananassilõigud, sõstrad ja kookoslaastud. Ja siin on kõik siis mahedad marjad, ehk siis mahetoodang. Kas siis niisama süüa või siis panna näiteks smoothi sisse pudru peale, et väga hea. Ja järgmine, mis on mulle juba tuttav toode, on Be Mori Detox selline smoothie pulver. Ja pean tunnistama, et see detoxi pulver on üks minu lemmikud nende tootesarjast. Et tõesti on väga hea ja väga mõnusa ja värske maitsega. Et neid ma jõin enne võistlustieti päris palju, mitte just selle eesmärgiga, et teha mulle mingi detox-kuuri, aga just selle eesmärgiga see tõesti väga maitsev ja midagi teissugus kui tavalised smoothid, et sellepärast ma siis olen ka seda päris palju tarvitanud. Ja siin on kõik söögiasjad ja nüüd lähme siis teiste toodete juurde. Siin on selline klaasist tee klaas, et kuna siin oli teega kaasas, siis väga hea idee on panna ka just siia kaasa selline tee klaas või tee tass, kus siis saab teed teha. Järgmine toode on vannipomm, mis on siis laustava lavendi lõhnaga, seda mandliõli, lavendlit ja tervendava ravimtaimi. Et selline hästi armsalt jälle pakitud, et selle ma kasutan ära siis, kui mul on võimalik kasutada vanni. Meie kodus siin vanni ei ole ja Villandis pole ka vanni, nii et võtan selle kaasa kindlasti kuhugi hotelli, kus on siis tavaliselt vannid, et seal saan selle ära kasutada. Ma pole kunagi varem sellised vannipomme või vanniseepe kasutanud, aga proovin ära. Järgmine toode on sellised ühekordsed näomaskid. Kuna on talv, ma olen praegu hakkanud tegema päris tihti näomaske, ehk siis 2 korda nädalas ja näomaskid tulevad alati kasuks, nii et nüüd mul on 2 näomaski, mida ma saan siis lähiajal ära kasutada. Järgmine toode, seda ma olen kasutanud juba ja tõesti väga-väga meeldib, on huulekoorja. Et mul on talvel just huuled hästi kuivad ja ma olen seda koorjat kasutanud kuskil 2 korda nädalas. Ja selle koostumus on, siin on kindlasti kookosõli ja suhkrut. Et teeb tõesti huuled väga pehmeks ja võtab siis ära need kuivunud huuletükid siit, et väga hea. Et ma olen juba pikemalt aega mõelnud ostama veel huulekoorja, aga pole leidnud sellist, mis oleks just see õige, mis oleks hea lõhnaga muidugi, sest mulle meeldib, kui toodud lõhnavad hästi, et see on tõesti väga-väga hea. Ja järgmine toode on D-vitamiin kookosõliga. Ja see on mulle uus toode, et tavaliselt mina võtan D-vitamiini tableti kujul, aga teeb põnevaks just see, et see on kookosõliga, mis on jällegi mulle uus nähtus, aga see läheb mul kindlasti mingi kasutusele. Ja kookosõliga siis immuunsuse ja luude parim kaitse on siin siis kirjas. Jällegi väga põnev toode, mida on pole varem näinud ja tundub huvitav.
üks näomask veel, ehk siis siin oli kolm näomaski. Ja järgmine toode on hooldav huulebalsam ja see on siis Hoia firma balsam. Nagu ma enne ütlesin, mul on talvel huuled väga kuivad, siis huulebalsameid pole kunagi liiga palju. Nii et... Ja see on sellise piparmide lõhnaga, et mul on alati igas käekotis, seljakotis üks huule toode, nii et see läheb kindlasti kuskile käekotti või siis jopetaskusse, et oleks alati huulebalsam käepärast. Ja järgmine toode on kasemahla seep. Et lõhna on selline mahe, ei ole üldse tugeva lõhnaga. See on siis just põhjamaine kasevesi, ajatu nooruse eliksiir. Taimsete mikroelementidega rikasud kasemaht muudab naha pehmeks, siidiseks ja säravaks. See lõhnava toode sobib ka tundlikule nahale. Väga, väga äge. Mul on praegu tegelikult tussikeelina või seebina on mul Taist ostetud looduslik seep, mis on ka tõesti väga hea, et ma proovin nüüd kasutada natukene rohkem looduslikumad tooteid ja mitte nii keemiat täis sisaldavad tooteid, nii et see on kindlasti väga põnev toode ja võtan selle kindlasti ka kasutusele. Ja järgmine toode on kätevõie. Selline ülimõnus armas ja selle toote puhul on äge see, et see toode ei ole lihtsalt siia purki siis pigisatud või pandud, et sellest on tehtud selline väike lillekemise. Ja see on siis sitruse lõhnaga, et on kohe tunda, et on selline mõnus, värske ja mahe lõhn. Ja siis viimase tootena on jalavanni sool. Valmistatud käsitööna Eestis. Väga, väga. See pakk on või see purk on juba äärmiselt armas ja selline mõnus, et jalavanni sool, come on, talvel jalad, kellel poleks kuivad. Et see on kindlasti eukalypti, kuna see on hästi värske ja virgistava lõhnaga, et väga põnev ja tuleb kindlasti mu kasutusele. See oligi kasti sisu, et tõesti väga palju toredaid tooteid või lubada käsi südamel. Võtan kasutusele kõik tooted. Okei, need küpsised ma söön ainult paar tikkuna võistlustiitutu, ma ei saa neid terve pakke ära süüa. Aga tõesti väga palju huvitavaid minule uusi tooteid ja käivad kindlasti kohaga minu kehahoolduste kollektsioonis ja käekotti. Nii et väga armas pakki siis. Ja panen siia alla descriptionisse ka info, kuidas see tellida, kuidas saad kasutada ka sooduskoodi, et saad siis nahtud juba soodustust. Aga see oligi tänane video. Loodan, et sulle meeldis ja kui sina oled tellinud selle pakki omale ja oled mingid toodet kasutanud, siis anna siia kommentaarisse teada, kuidas sulle meeldis ja milline on sinu lemmik toode siit pakist, nii et siin on põnev vaadata, mis kellegile meeldib. Aga nüüd ma soovin sulle ilusat päeva ja olge ikka tublid ja nautige seda mõnusat ilma, mis meil on. Praegu on täielik talvevõlu maa väljas. Nii et olge tublid ja tšau!